Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm no yog peb ua ib rooj noj uas yog noj peb caug na, nyob rau xyoo 2022 ntawm no. Hnub no yog hnub tim 19 lub 12 hlis xyoo 2022 na. Tsis tau yog hnub ua peb caug kiag tiam sis mas nyias muaj muaj nyias hauj lwm thiab ces peb thiab kuv thiab ib tug tij laug na peb ua noj ua ntej ne. Ntawm no yog peb rooj noj nyob rau hmo no na. Zoo li peb pom no na, peb rooj noj nyob rau xyoo 2022 los yog hmo noj peb caug nyob rau xyoo no na, zoo li no na. Tam sim no tab tom rau tiav na, ib ntsis mam li hu cov kwv tij los yog cov phooj ywg sawv daws los noj. Na, peb cov zaub mov uas yog hmo peb caug nyob rau hmo no na, muaj nqaij npua ci, ho cov no yog ov, tsis paub thiab, lawv hu ua nqaij os na, xyaw txiv lws daj thiab carrot na thiab qhov yaj ywm na, thiab taum paj na. Li no xwb, tseem tshuav ib tais kees uas yog tias nqaij qaib xyaw taum paj thiab os. Qhov no na, li no ces yog qhov kiag lawm na. Nyob rau peb rooj mov uas yog hmo peb caug 2022 hmo no, yog kuv thiab ib tug tij laug na, peb ua ua ke ob rooj, ho tshuav ib co ces lawv mam li ua lawv qab na. Nyaj tias tsuas muaj li no lawm xwb yom, rau qhov tias rooj no yog rooj rau txhua lawm ces nyaj tsuas li no xwb. Mov nplom na, cov no yog taum paj, taum paj. Cov no yog taum paj thiab xyaw nqaij qaib. Ho cov ntawm no yog nqaij ci. Ho cov no ces yog ov uas kuv twb hais lawm. Ho cov ntawm no ces kuv twb hais lawm thiab, yog tib co xwb, taum paj xyaw nqaij qaib na. Ntawm no yog cov niam tsev, cov muam thiab cov ntxhais, yog cov niam tij thiab cov nyab. Tsis nco qab lawm, tshuav cov no thiab. Tshuav cov no. Cov no yog nqaij npua do txuj lom, nqaij npua hau lais do txuj lom na cov no na. No yog peb lub tsev mov na, peb lub tsev mov ces dab dab tuag li no xwb, no yog cov los. Ob tug tom no yog kuv niam tij nkawd niam tais hluas thiab txiv hluas na. Ob tug nyob sab laug kawg nkaus tom no. Peb tug nyob sab xis tom no ces yog kuv niam thiab niam ntxawm yom, kuv niam yog tus tsis ntoo qhuam lawm na. Tus kawg nkaus sab tid ces yog kuv tij laug nkawd pog. Hmo no na peb noj peb caug na. No ces yog kuv tij laug nkawd niam tais hluas thiab txiv hluas tus me nyuam na. Yeej hais, yog hais pom, npau twb tias hais. Zov tib mas. Tij Vaj, zos, xub ni zos. Zaum sib txiv sib txiv rau qhov tias zaum ua yaj ua yeeb es tsam muab noj ua luaj liam tas no na. Zaum sib txiv sib txiv es rau lawm tod. Koj tsib zaug no. Me lo lus zoo siab thov txim sawv daws los noj tsiab teb caug, muaj li cas los peb noj li ntawd na. Kuv yuav thov Vajtswv pab peb sawv daws txhua dag txhua zog, peb sawv daws qi muag na. Thov kuv lav tas, ncaj tom thov cov tom no. Ua tsaug Vajtswv, peb yog koj cov me tub me nyuam, koj tsim lub ntuj ntiaj teb rau peb nyob, peb zoo siab tshaj plaws. Koj tsim tej huab tej tsua rau peb ua pa, peb ua koj tsaug. Koj tseem tsim lub ntuj, tsim ib puas tsav yam tej qoob tej loo, rau peb tau ua noj ua haus, zoo siab Vajtswv. Peb koj cov me nyuam koj saib xyuas peb. Hnub no tsiab 30 xyoo tshiab, kuv Nom Fos Xyooj thiab Fos Tswb Xyooj wb tau ua ib pluag mov me me noj 30 xyoo tshiab xyoo no. Thov Vajtswv koj los foom koob foom hmoov rau peb sawv daws, kom peb muaj txoj kev sib hlub sib pab, peb txhob sam khib, peb ua siab dav, peb ua siab ntev, es kom peb txhob ua siab luv, es peb sib pab sib hlub, sib txhawb sib pab kom peb ua neej khwv kom tau nyiaj tau txiaj tau nyiaj tau kub, es kom peb ua lub neej zoo li tom ntej. Vajtswv koj nco ntsoov peb, peb ua koj tsaug Vajtswv, thiab Tswv Yexus, koj yog tus los tuag theej txog peb tej kev mob kev nkeeg, peb tej kev siab phem siab luv siab tsis zoo, peb sib tawm tsam, peb sib ceg sib ntaus sib ncig, es ua rau peb puas txoj puas ntsoog. Tswv Yexus, koj los theej txog tej kev phem kev tsis zoo no tag nrho huv tib si, koj res mus, es peb thov koj foom koob hmoov rau peb muaj kev sib hlub sib pab, thiab peb yuav ua noj ua haus lawm tom ntej, es kom peb muaj kev sib hlub sib pab, koom siab koom ntsws, ua ib pab ib pawg, peb yuav tau hem koj, txhawb zag koj, es kom koj muaj koob muaj npe nyob rau lub ntiaj teb no Vajtswv Tswv Yexus. Amees. Peb sawv daws noj mov. Zaum sib txiv sib txiv los kom ti tom no mas. Noj na, tuav diav noj na. Ok, ces muab thaij li no tau saib yom. Ces kuv yuav mus noj mov lawm na, ces ib ntsis no ces seb li cas peb, kuv mam li rov qab muab thaij ntxiv na.